Je m'avance sur le pont. Nous entrons dans le fjord d'Oslo. Tout se tait. Le paysage dans son entier, mer, forêt, bateau, est pris dans une attente comme si quelque chose était sur le point d'être révélé. On glisse entre les montagnes dans un silence de cathédrale. À côté de moi, un vieil homme est appuyé au bastingage. Il regarde devant lui. Rien d'autre ne compte que ce qu'il a sous les yeux. Il ne me voit pas, mais moi, je ne vois que lui. Cet homme, ce sont les noces de la fragilité et de la beauté sans aucune tristesse, avec au contraire une tranquille grâce. Il scrute le paysage, avide de voir une fois encore, peut-être la dernière, tout ce que le monde a à offrir de splendeur et qu'il ne verra plus. Ce moment est pour moi l'un des 3 ou 4 qui comptent. A-t-on besoin d'en avoir plus? Un peu du mystère de la vie et de sa grandeur m'a été dévoilé. La vie blessée à mort, avec la mort de cette blessure que rien ne guérit et qui fait qu'un jour tout finira. Alors que le fjord, la mer et la forêt continueront à exister, sans moi. Pour l'heure, la terre est un royaume et je suis invité à y entrer. Je vois, je vis. Mon existence et celle du vieil homme à mes côtés ne connaîtront pas l'éternité, mais, pour un temps, lui et moi sommes les témoins de l'irremplaçable magnificence de la terre. Nous accostons, et je pleure à chaudes larmes. Cependant, je suis en paix. Je me sens réconcilié avec ce qui est. Je signe et contresigne. Je veux voir et voir encore. Tout cela vaut la peine. La vie abrite peut-être en son sein la mort, comme un ver dans le fruit. Néanmoins, cette amertume n'engage pas le goût. Je ne pourrai pas retenir ce que j'ai vu. Le paysage passera comme passent les minutes heureuses, mais je l'aurai vécu. Freud a distingué entre la pulsion de mort ou de destruction et la pulsion de conservation de soi et de vie, Eros et Thanatos. Je crois qu'il existe aussi une pulsion du beau, une avidité à voir, qui coexiste avec la certitude que cela nous sera enlevé, Kalos et Thanatos, beauté et mort. C'est à ce vieil homme du fjord d'Oslo que je dois d'avoir ouvert les yeux en grand sur la splendeur de ce qui nous entoure et sur l'urgence d'apprendre à la voir.